Oke. Tadi udah bagi-bagi kue, sekarang nyanyi lagi ya. Ya, nyanyi lagi. Sekarang lengket lagu. Ini. Ciptaan Cynthia Lamusu, sekali lagi tepuk tangan untuk Cynthia. Inspiratornya mereka berdua nih. Tunggu. Judulnya ini mengingatkan kepada pertanyaan tadi seseorang, teman barusan. Kenapa sih Ibu Tri sekarang makin kesini katanya makin seksi gitu? Siapa, Wit? Iya, ada orang. Enggak, gue gak GR, beneran. Ada yang nanya tadi. Gitu. Ada yang nanya? Kenapa sih Ibu Tri makin seksi? Emang iya ya? Enggak kan, emang dari dulu seksi. Kan seksi? Enggak, sebenarnya gini, kalau dulu kita masih kecil-kecil, masih 14 tahun, saya masih dikujur dua dan kata Mbak Titi saya bawel banget itu tadi. Itu mungkin kita belum keluar auranya sebagai wanita. Benar. Nah mungkin kesini, baru makin gede, makin dewasa, makin kelihatan, makin terolah sisi kewanitaannya. Dan masih... Padahal tadi pakai rok mini juga ya? Karena makin terbentuk ya? Pakai rok mini semua, tapi rasanya emang beda ya? Makin terbentuk. Enggak, karena makin terbentuk jadi berbeda. Berarti lagu ini menyimpulkan semuanya bahwa mungkin keseksian Ibu Tri mungkin kalau saya boleh bilang kita kaitan aja kepada kewanitaannya bahwa kita makin dewasa sebagai wanita boleh dong kita celebrate our bodies. Ya, sebenarnya lagu ini memang terinspirasi oleh dua gadis ini karena satu enggak bisa lepas dari penjepit bulu mata. Jadi dandan terus sama ini. Jadi wanita emang harus dandan terus? Betul. Jadi inner beauty-nya gimana? Inner beauty-nya itu betul, inner beauty-nya harus dikeluarkan. Gimana caranya pakai bulu mata inner beauty keluar? Gak ada hubungannya inner beauty? Bukan, nah itu justru terinspirasi keluarnya gitu loh, bulu matanya. Oke, saya ngerti apa yang maksud kamu. Maksud kamu tuh apa? Inner beauty penting tapi penampilan juga penting ya, Bo ya? Nomor satu. Yaudah, sekarang yang lebih penting kita nyanyi ya. Ya, apa sih tadi? Ayo ke depan, Widi. Oh iya. Gue tau lo ngomong apa-apa kan? Emang lo gak bisa ngomong apa-apa. Oke, untuk kalian semua, Auraku dari EBT.
aku berkata kau harus jadi milikku. Sampai kapan kau milikku? Walaupun waktu berlalu kau tunggu. Biar hujan badai menghalangi hasratku. Seribu rindu kau di depanku. Namun Piero, Sanyo, Hato Cafe, Jakarta, dan Antepe. Terima kasih. Selamat.